wonten tiyang gosop, katakan saja gosop sepeda motor A, gosop sepeda motor B, karo A didol nang C dengan duit 500.000. Lalu C niki barang ini rusak di hadapan C, di tangan C niki rusak. Maka bagi C ketika C niki nempui maring Malik, yo barange pira murgane dijoli pira terserah, walaupun tukune 500.000 mang lek mijoli niku mang lek noroki ya bisa 1 juta ya bisa kurang, enggak ngerti wong jenenge ngedol. Ini bagi yang menjual tersebut atau yang merusakkan itu, setelahnya torop atau ganti atau ngijoli maring mustari maring sinten Malik, ndak boleh njaluk ijol nang gosip. Wong aku sing ngijoli ijolono enggak oleh. Lah, kenapa kok gak boleh? Karena haknya mustari terhadap gosip niku manggur utang saman. Aku tuku mang 500 ya tak balekno dhuwitmu. Mergo sing tak tuku sing kok tuku mang duduk tekku lho. Nah, sing rusak lagi konamu ya ku sing nempui. Niki masuke dateng dawuh idza istama asbab wal hurur itu wal mubashir utimal mubashir. Lho jare kula tekmu ya masih jare kula tekmu dudu tekku kok. Jenenge aku gosok tek kae. Duitmu tak balekno. Sing ngoten tok punan. Saged paham. Jadi mulane panjenengan ora tuku misale wedhus blen wis panjenengan bleh yo ngijoli nek sing duwe ora ngijoli nek sing gosip. Wis panjenengan njaluk ganti nang sing gosip yo ora iso. Panjenengan sing rusakno. Niki urusan hukum dunya iki ngoten niku. Ati hukum dunya iki ngoten niku. Wa an sahibi takrim annahu yarji'u minal magrum bima zada ala saman. Lek menurut sahibu takrim, kalau ngijoline niku mang melebihi daripada saman. Misalnya tukune mang 500, rusakin tek 600, jaluk 100. Jaluk 100 karo saman berarti jaluk 600. Aku tuku 500 kok tuku 500. Iki aku balik 600 kok rugi 100. Nah, niki berarti menangno nangge sabab. Jadi walaupun to di sini ku rusak tapi sing gosok kan deduk dheke sing gosok niku baik ngono. Mulane yo baik harus tanggung jawab. Iki lek cara sahibu takrib niki adil niku. Tapi aslinya ini masuk di dalam ubudiyah, bukan di dalam akad. Geniku amalan bilzon niki, karena nyononi kan duduk da'i, nyononi kan apa itu namanya hal yang halal, hal yang boleh, wong wis dituku. Gak dihukumi gosok, mergo ora dosa, ora gegabah, ora pepeko. Nah, lek ora pepeko niku lek dimasukkan dalam dalil famanatullah ghairu bagin wala adin fala isma alaih maluke den riku. Tapi mestine lek sing muktamad nggih sing pertama niku, karena urusane niku urusan bondo
tidak ada urusan adin utawa ora adin nek rusak. Dan iki ya mestine ngoten. Nah iki kan gak adin kok, gak pepeko ya tupune ya ati-ati terus mari ngoten ya rusak-rusake gak pepeko. Lah napa kon ganti? Iki masuke teng mriku. Dadi masuke malah duduk yadul doman tapi yadun amanah. Cara Sohibut Takrib. Yes. Wa kaza lau ta'ayyaba indahu bi afatin la yarji'u bi ursihi alladhi ghuramahu alal ghosib fil azhar. Demikian pula kalau barang ini kuwau mboten rusak tapi dadi aib. Bicara sepeda motor atau sepeda ontel niku dadi aib, diputul titik ngono ae. Niki kan akhirnya kudu nambeli to. Lah, tambelane niki bagi mustari tidak boleh minta kepada gosip. Ya sing urusane gosip niku iku sampean niku tok. Di barangnya dibalekno karo nambeli kekurangane terus mari ngoten bagi gosip balekno saman yang diterima mengoten tok. Demitul azhar. Alasane opo li anna ta'ayyuba bi afatin min domanil mustari. Karena kalau kerusakan dengan hal yang membahayakan itu kan tanggung jawabnya mustari, bukan tanggung jawabnya gosip. Bergosip gowo mustari. Kamalau ayabau seperti halnya mustari ngerusakno. Ngoten. Wala yarji'u alai bi gharmi manfaatin istaufaha kasubna warukub walubsi bil al-harli annau istaufa muqabilahu. Demikian pula ketika gosok ketika tuku omah yaitu sepeda motor, omah dan sepeda motor atau barang yang digosok itu kan harus dikembalikan kepada yang miliki plus ujratul misli. Nanti ujratul misli karena fihi ujratul mislin. Misalnya gosok sepeda motor, yo samping wajib balekno sepeda motor, wajib balekno sewane sepeda motor ini selama dipakai niku biasae piro. Selama nang kono iku umpama disewakno pira. Omah nggih ngoten sing digosok omah ketika dibalekno terus mari ngoten harus mengembalikan saman. Kok saman? Napa? Ujrah umpama disewakno pira. Karena yang menggunakan itu mustari wong wis tuku, ya wis digawe, ya digawe masak, digawe dayo, gawe acara macam-macam. Yang sehingga ketika konangan niki gosok kan rumah harus dikembalikan, berikut wajib noroki, wajib nambeli apa jenenge bayari sewani. Wah. Lah ini tidak boleh bagi mustari minta ujrohe ongkos iki nang gosip. Lah, aku jare putakku dhewe kemarin nyewa sakmene rugi aku njaluk gantine sewane aku torok nyewa. Lah lha sing gawe awakmu kok njaluk aku jenenge gosip ya ngono. Lah aku tuku ora di awakmu kan. Lah rum masih tuku ya rasa wong tutekku. Berarti piye? Ya tak balekno sing dhuwit sing kanggo tamu iku ae. Sing urusan sewane wong kowe sing gawe kok ya. Ya suka bil manfaat ya kowe sing gawe ya tambahno napa jan iso lono aja njaluk aku. Ngoten. Saged paham.
niku menurut al-Habil Adhar. Karena poli ana istafa muqabil wa muqabil rojeh bil masail salah saya kulu goromahu bil ba' wa yarji'u alaihi bi ghairi matalifahu indahu min manfaatin bi ghairi istifain. Menurut pendapat Muqabilul Azhar dalam masalah yang ketiga, yang masalah tiga-tiganya gini ku, barang maksub rusak di tangan mustari, nomor loro barang maksub cacat di mustari, nomor telu nambeli kemanfaatan penggunaan ini nanti saged jaluk tempuh nang gosip disebabno gosip sing ngedol bilbek. Diwajib boleh minta ganti. Bahkan wayar juale bima hormatali fau indamin manfaatin gorisifain dan sewani omah yang tidak dipakai oleh mustari. Kan mestine ketika gosok omah dipakai nggak dipakai kan harus bayar sewa. Gawat sepeda motor dipakai atau tidak dipakai, di samping wajib untuk mengembalikan dan mungkin ada kekurangan harus kekurangannya, wajib membayar ongkos layak selama di tangan wasit, dipakai atau tidak dipakai. Nah, ketika di sini di tangan mustari, karo mustari ora dingku, ini kan tetap prosedur gosok kan harus bayar ujratul misli. Dalam hal ini nih, bagi mustari boleh minta kepada wasit. Di samping samannya, ya bayar nono. Wong guru tak goblas kok ngene. Tapi kok iso tampani masih tak lampani wong tak goblas kok. Wong aku ora gosok, awakmu sing gosok. Ya wis kamu sing ngijoli ujratul misli. Waduh rugi le panah melak utang di bank wae. Gak sampai ini anak-anak. Iki sih bayar no, balik no. Saman terus sih bayari. Ujratul misli manfaatilah rugi lah. Salam dewi kok gosok. Ngoten malian. Wa bi urusi naksi binaihi wa ghorosihi idza nuqidha bil mujamah min jati malikil ardi fil asakhi li annahu gharrahu bil ba' niku mangaten. Arti kenapa? Karena arti lek dhuwur wau dalam masalah tiga wau wajib aku boleh bagi mustari setelahnya mengganti kepada malik minta ganti kepada wasip sebab dia dibujuk karo wasip dengan penjualan. Mau dibujuki kok aku. Ini pakai standar karena tidak gegabah. Tapi kalau standar Kediri kota sing jadi nyatani sing nglakoni kerusakan ya awakmu berarti yo ganti yo sing mutamat wau. Lah sing nomor loro niki karena kebujuk ya jadi rugekno lah ngene lho. Nah niki sing tapi Muqabilul Azhar. Dadi pandangan ilmu ngesakti. Ngesakti ini niku krana jangan merugikan orang lain. Nah ini tertipu kok saya dikongkon rugi kan ya secara akal pas. Yang berbuat berani bertanggung jawab. Sing marakno curang niki ya gosip berarti sing ngijoli ya gosip ngoten lho. Nah niki model seperti di Indonesia
Walaupun pembunuhan itu mestinya lek cara syariat yang kena pelaku, tapi di Indonesia enggak sekedar pelaku, malah ringan pelaku ini sing kena malah inisiatornya, aktornya niku sing kena. Lah itu delok ten syariat ora kena aktor itu karena dia mukallaf, yaitu muhtarof. Tak kena. Nah itu hukum zahir, tapi hukum akhirat juga gak kena niku ya. Hukum akhirat to. Dibayar jiwa lagi bi gormi ma talifa indahu min manfaatin bi ghairi istifain wa bi ursi naksi binaihi wa ghorosi idza nukido min jihatil malikil ardi bil asahi. Ketika kemanfaatan itu tidak dipakai oleh mustari, maka bagi mustari diperbolehkan minta tambel nangge gosip. Alasannya karena mustari terbujuk dengan penjualan dan diperbolehkan untuk minta ganti ursun naksi binaihi, yaitu ongkos kekurangan bangun utawa nanduri ketika menjadi rusak bil asahi. Jadi misalnya baik menjual napa niku jenenge apa ini wong gosop tanah iki piye ya didol ngene masuk gosop tadi didol tanah wong karo mustari dibanguni utawa karo mustari di tanduri pring atau tanduri apa yang sudah barang tentu ketika dari malik mengambil kan yang malik diujeti toh nukido toh, terus tandurannya ya di songkeli, yang sehingga di sini terjadi kekurangan di dalam atau lah di dalam tanah itu. Nah saat ini kita anak sing biasai digawe nanduri ngoten telo merono digawe bangunan kaya malih rusak. Di sini bagi mustari bagi gosip kan mestine umpama tanpa mustari kan kewajiban ganti kerusakan atau nambeli kerusakan yang disebabkan bangunan yang dirusak atau tanduran yang dirusak. Namun di dalam hal ini karena dijual bagi mustari setelah mengganti kepada malik boleh minta kepada ghosib. Alasannya apa? Bila asali anak goro bil ba', sebab bagi mustari tertipu dengan jualan, dengan jual. Wasani fil ula yunzalu atalabu indahum manzilata itlafihi. Tapi menurut pendapat yang kedua, ketika rusak di tangan mustari, misalnya seperti dibanguni di Woros, itu kan rusaknya di hadapan mustari, yang berarti tanggung jawabnya kalau didudukkan seperti halnya mustari merusakkan. Kalau mustari merusakkan berarti tidak boleh minta kepada gosip, karena kuwi ngrusakno berani berbuat, berani bertanggung jawab. Lu aku gak ngerti kok tipu. Ngerti gak ngerti karena ini urusan yang merusakkan barang wong liya, awakmu ya kudu ngijoli ngoten. Saged paham. Wasan bisani
manzilatannya bab bisa niati wa bisa niati dalam masalah yang kedua ya kulu ka'anna bil bina wal ghoros mutrifu malihi. Jadi seperti halnya kalau di dalam bangunan atau tanduran tadi, menurut pendapat yang kedua, dalam masalah yang kedua, ini masalah niku adalah seperti halnya mustari yang merusakkan, maka gak oleh jaluk ganti nangge wasip. Dan lah si masalah pertama seperti kemanfaatan tadi tidak dipakai oleh mustari, kan akhirnya mustari kan nggak mendapat keuntungan sama sekali sama. Tapi dapat untung atau tidak untung mestinya kan bagi malik wajib aku berhak mendapatkan ujroh. Di sini menurut pendapat yang kedua tidak boleh minta menurut pendapat yang kedua tidak boleh minta kepada wasip dikarenakan rusak dengan samawiyah itu adalah seperti halnya mustari merusakkan. Dan wa kullu ma lau gharabahu wa kullu ma lau gharamahul mustari roja abi alal ghasib mimma dzukir lau gharamal ghasib ibtidaan lam yarji bi alal mustari. Setiap kasus di atas yang andai kata mustari mengganti bisa rujuk kepada bisa jabel kepada ghasib, maka ketika yang mengganti itu adalah ghasib tanpa dituntut oleh mustari, jadi mulai semenjak awal memang ghasib sudah tanggung jawab, maka ghasib tidak boleh minta kepada mustari. Tidak boleh minta kepada mustari. Jadi dalam kasus apa mana dalam kasus yang wajibane ghasib, yakni bagi mustari boleh menuntut kepada ghasib. Yang andai kata mustari tidak boleh menuntut kepada ghasib nih, misalnya dalam yang boleh nuntut kepada ghasib seperti halnya membeli rumah dan kemudian tidak dimanfaatkan oleh mustari, kan ini menurut Al-Adhar karena tidak dimanfaatkan maka yang bertanggung jawab adalah ghasib, sehingga ketika mustari telah melunasi atas ujratul mislinya boleh menuntut kepada ghasib. Ketika dalam kasus ini boleh menuntut kepada ghasib, kalau ternyata ghasib belum dituntut sudah tanggap membayar dulu, lah ini ya malah gak oleh. Bagus kalau dalam ini karena bisa rujuk, bisa nuntut kepada ghasib, maka tidak boleh bagi ghasib minta kepada mustari, gak oleh nuntut. Karena poli anal koror alaihi, ketika bagi mustari itu boleh meminta kepada ghasib, berarti yang bertanggung jawab aslinya, yang ketiban sampur aslinya memang ghasib. Karena memang yang ketiban sampur aslinya adalah ghasib, maka bagi ghasib ketika membayar duluan tidak boleh minta ganti kepada mustari. Dan wa malah bayar jiu, kalau memang dalam kasus bagi mustari tidak boleh rujuk kepada ghasib, seperti halnya kasus maksub rusak di tangan mustari, kemudian mustari
mengganti rugi kepada Malik, ini kan Mustari tidak boleh rujuk kepada Ghosib karena memang rusaknya di tangan Mustari. Karena tidak boleh rujuk kepada Ghosib, ketika Ghosib pertama kali telah menggantinya, maka bagi Ghosib boleh minta ijolan, ora ganti rugi, jadi ijolan. Piye benae? Ijolane anu mang lho, sing digawe ngijoli niku. Gantine sing gawe torok man. Paham? Jadi ketika barang yang digosok di hadapan, aku rusak di hadapan Mustari, kemudian Mustari mengganti. Di sini kan Mustari tidak boleh minta ganti rugi atas penggantiannya itu terhadap Ghosib. Karenanya ketika Ghosib sudah membayar pertama kali, maka bagi Ghosib boleh minta gantinya. Gantinya ijole ngono lho. Ijolnya, kok ijolnya iki piye to, ijolnya itu gantinya mesti niku. Ora enek bahasa ijolnya itu. Iku bahasa apa niku Inja, Indonesia Jawa. Jawa, Indonesia Jawa. Jadi ketika kasus tidak boleh rujuk, ketika roh Ghosib itu mengganti, lau gorawan Ghosib ibtidaan yarjiu, maka boleh minta ijolan nang Mustari. Kenapa? Mustari iki kan rusak nang nggonamu, kan tanggung jawabmu to. Napa aku ngijoli? Mergo iki tak ijoli dhisik, mergo wonge mbledak-mbledak. Tak ijoli, tapi aku yo ijolono. Rono sing rusakno awakmu dudu aku. Nah, ganti Mustari, aku rusak nang nggon aku iki mergo kowe ngapusi aku dodol ngene iki. Tapi kan ya sing rusak awakmu. Tapi sing ngapusi kan awakmu. Lha iki ngapusi kan gak ono hubungane. Aku ngapusi barang kok gak rusak kan gak wajib ganti kan ora rusak iki lho. Ora krana ngapusine iki, krana rusake. Yo lah Mustari wajib aku ngijoli. Kata wajib di sini bukan nek gak ngijoli niku dosa niku mboten. Wajib niku artinya ketika dituntut harus bayar. Ketika nanti diistilahkan wa in jana khuli silmi wa laha. Ya wis anu nopo suluh ae. Suluh ae silim ae ora apa-apa. Ngoten ya. Wis gak usah tak jaluk wis padha-padha rugine wis kayane. Salahku kok aku ning gak apa-apa lek ngoten. Oh bener berarti awakmu ngono ya. Kultu kama qala Rafi fi syarhi wa kullu man anbatat yaduhu ala yadil Ghosib ghairil Mustari fakal Mustari wallahu a'lam. Wa kullu man ambatat yaduhu atlafat ambatat setiap orang yang menumbuhkan para pena